Yoo, medɔ woe zã na amesiame ve nuɖaɖa kple davi. Egbea Morocco, nuka wɔ ge míegbɔna? Morocco ŋutɔ ne ekpɔ nuzazã le afia ɖe, anta gblɔe na mía wɔ ge míegbɔna hã. Mhm. Egbea mígbɔna shitɔ wɔ ge alo le ʋegbe me míeyɔnɛ be atadi fiafia. Míegbɔna shitɔ wɔ ge eya ta míekpɔ míaƒe nuzazãwo zã ge mía la kɔ wɔ shitɔ ɖa. Mía dzia dɔ tutu hiã ge, bɔlututu, sabala, galik, gumotakui, cube, curry powder, atadiwɔ, atadiwɔ, edze, tin tomato, tomato paste ƒe nya le egoe me mhm kple nuŋeŋewo. Míkpɔ nuŋeŋewo zã ge míalea ɖa me ayiku vi aɖe zã ge, etso, peprɛ heyɔnɛ be black pepper corn eye black black pepper woƒe nu corn le nye menye xeye ke wotu black pepper ŋutɔ koe nyi kple ŋketeŋkete. Ye ne ekpɔ amia fia godzi amitɔtsie zãm mele. Gake ne wò ŋutɔ nya be shitɔ ɖe wòxɔ mi fũu ta me gɔme dzem kple ami amitɔtsi. Amitɔtsi nye ami yi ke mekɔ tokalami. Meɖo ne mi tokalami vɔ migakɔ amia kɔ ƒu gbe o. Ate akɔ amia kɔ wɔ shitɔe. Ne ekɔe kɔ wɔ shitɔe wòvivina wòʋẽna lilili elabena etokalami le amia me ta scent hã flavour hã le eme. Ta ne ekɔ wɔ shitɔ wònɔna fine. Ta ame ɖe ne enye ame yi ke nèkɔ amitɔtsi kɔ ƒua gbea, ame ɖe megakɔe ƒu gbe o. Atako wò shitɔe. Atako nɔ shitɔwo me. Gake nu ɖeka nye be ne egbɔna kɔ wò shitɔe, mlɔku ne enye zã me mègakɔ amitɔtsia ko dze gɔme o. Menyo ne ekɔe dze gɔme eɖewo li ne shitɔ va brown wɔma ne eva bibi ma eva kala trɔ ma ne mekpɔe kaba o kɔ ke fia le ŋkuwò me. Ta ne nana ata dze gɔme kple ami ŋutɔ. Ne bi vɔ ne bibim vɔ ŋutɔ ne nekpɔ be yes fifia enyo kɔ. Ne ehiã na ami hafi nàko amitɔtsia ɖe edzi. Lita trika le ka ɖe ŋue ma. Gake wònye fifia mi wɔm fia e e lita megɔme dzem kple amitɔtsi. Ne me sugbɔ ye mi ga ami bubu hã gakpe ta amitɔtsi ame ɖokui nue mi gaku no gbe ƒum o. Ita ame ɖokui mi dze miaƒe enuwo tutuwo gɔme. Mi wo zã gama ya la ako wɔ shitɔ mi gbɔna ketã tso ge fine ako kɔ ɖe mɔ me atu. Mhm. Yes. Atadi fiafia kple etsi vi aɖe ye mekɔ atu enuɔ le. Meku ne ekpɔ nye shitɔ ŋgɔ nyemezãna tomatoes alo tadi fresh, nyemezãna naneke fresh o. Ne eze nuwo fresh abe tomatoes alo tadi fresh nenema ne ko shitɔe, medzidzina yi ko shitɔ gblẽna ehɛ. Ta shitɔ ne edzi be wòadzidzie, naze powdered nuwo as much as possible. Mègaze fresh tomatoes kple nu o. Nuwo nenema ne ewɔe nenema menana shitɔ last na wò kpɔ be ko afi ma nɔ medzidzina yi ko nɔ fufu dzem. Ta ame ɖewo míafli míaƒe nu. Nuyiwo katã míekpa li xoxo, míaƒe sabala o, garlic, ginger o, míekpa le nu sia nu xoxo. Míeklɔ shia o ta míedze egɔme. Eke míafli garlic akɔ kɔ ɖe emɔ me. Ŋutake míefli ɖe go kɔ akɔ ɖe eme. Míge ɖe sabala hã dzi. Edzi ku míele. Yes. Atadi fiafia. Meku ne kpe katã megegre me o, mefia o. Ɛhɛn. Ita heye gegre o mama ye be va da ɖe eme. Yes. Ta fia meku míaƒe ŋuveviawo. Megbɔna kɔ ge ɖe eme. Pepper yim ɖe eme. Ŋketeŋketea yim ɖe eme kple em black pepper kɔna. Roku heyɔ ayiku kple etso kple em pepper megbɔna gbã ge le ʋume hafi akɔ kɔ ɖe eme. Ewɔ ya leke akɔ ɖi ne xɔme fine. Tameɖoku ma ne tsi vɛ ne matu. Sabala míegatu ge hã. Míetu ge akpi. Se míadze tutu gɔme. Ne etu sẽ ko natɔ, ne metu sẽ ko míetɔ, menye blender ko gblẽ ge. Hmm. One second. Fifia emɔ vi aɖe va blender me. Mi gbɔna sabala kpɔtɔe fli gakɔkɔ ɖe edzi. Mɔɖoku mɔɖo pana dzo dzi ta míegbɔna amia kɔ ge ɖe eme ne e eno dzo xɔm. Fitɔ ɖewo xɔna ami fũu. Mí katã trɔ mía me. Fifia míatso sabala kpɔtɔe kɔkɔ ɖe blender me. Ame tsi via nɔ ŋta tu fine. Ne míegatui gbɔ, míagakɔ ɖe kokɔ ɖe me. Game tsi vi aɖe kɔ. Ŋutsu ke fia. Ta etutue dzi ko míele. Ame aɖewo ko mítu míaƒe nu ʋeʋĩwo katã, sabala, gumetakui, galik kple nu ʋeʋĩwo katã. Míetui katã vɔ mígbɔna trɔ ge ɖe amia me. Mía katã le blɛnda míexa ge ɖe eme. Ee, nyemetsi kɔ la kpa le eme o. Ye ta me asi kɔe katã hã me. Metse makɔ tsi kɔ kpa le. Ta ye míewɔ vɔ. Míkɔe kɔ ɖe eme. Ta mekui. Ta edzɔ dzi na wo be aleke. Edzɔ dzi na wo be aleke míanɔ blum vivivi. Ŋukeke va se ɖe ke sabala bi le amia me. Va se ɖe ke sabala bi le amia me. Meɖo ne sabala bi le amia me hã, me míafia ge aleke wònɔna. Ne mekui ɖe gatsia ŋu ko ekpɔ ge be sabala bi hafi nàde nu kpɔtɔ me. Yi ta nenɔ aleka míanɔ kpɔm vivivi. Ee. Ee, mɔlikushitɔ ye ma le dzɔ dzi fie. Abe ten minutes enye. Mɔlikushitɔ ɖe wona ŋutɔ. Ta mɔliku ne eblu ma, na nye blublu ee aleke koe. Ale me ale megawɔ ɖe ŋuwò yi koe. Ahan. Ne wole aleke ko ne wobui aleke kɔ ɖi. Ɛhɛn. Sabala mekpɔ bi ɖe eme haɖe ko. Ne bi kɔ ɖi, wò ŋutɔ kpɔ be ne go ne ele lé ge ɖe gatsi hafi do go. Mafia be sabala mekpɔ bi haɖe ko. Ɛhɛn. Eyi ta ale ƒe aku míebu ɖe vivi vivi míanɔ ŋku lém. Ne eblum hã na nanye bublu ne mega wó ɖe ŋu o. Ɛhɛn hafi nɔ vɔvɔ. Ahan ta ye ma. Míatɔwo meɖo míkpɔ shitɔ yi dzi ko míele eye meɖo míkpɔe ɖa. Kpɔ be fifia tsia vɔ le shitɔ sabala kple gomota kple galika me. Nu ye mítuɔ, ekpɔ be fia ne etsia vɔ le eme ko eléna ɖe gatsia ŋu. Mía ŋutɔ agblɔ be ebi vie ɛhɛn meɖe míekpɔ eme. Kpɔ be megegem tso ŋu nenema o abe etsã ye míkɔe kɔ míenɔ blum o ɛhɛn. Ta fia míɖo fia míate de míaƒe tin tomatosia me ee tin tomatosia míate dee me. Woƒe shitɔ ɖewo wona ye ta meɖe ne woma vivivi alo blum vivivi. Dzadzadza ne megaklẽ ɖe ŋu o. Vivivi ahan. Meku nɛ na ne eblum hã ele abe wò nano blum. Menyo kasha ne kpɔ kɔ. Efiafia ge te le ze le ge. Ta ye nuɖuna nu tomatosi kɔ ge ɖe eme. Ŋgagbɔna eɖe ko gakui xe mi kɔkɔ ɖe ama meɖo sugbɔ. Ŋgagbɔna eɖe ko gakui. Anyi blu ge ɖe eme, nyuie fine ne wòme ɖe eme. Megahiã be míagakɔ ɖe kpukpuie, ɖeko gakui. Shitɔ me le esugbɔ. Ta mekɔm ɖe eme vivivi vivivi ne tin tomatosia mega a a agbo sabala kple nuya me o. Vivivi ko. Bena amamlɛ kɔ gakɔ ɖe eme. Ame ɖokui ye ma. Vivivi ko. Ne eblu ma, nanye bublu. Hã. Ne kɔ ne vivie kɔ ɖi ne megawó ɖe ŋu o. Atadi fiafia alo shitɔ ye wɔm míele. Fifia edzɔ dzi nɔ ge sãa míanɔ blum vivi. Edzɔ dzi nɔ ge. Shitɔ mekpɔ ɖo afi aɖeke gɔ̃ hã o. Shitɔ ne edzi be wòavivia, nàgbo dzi ɖe eŋu. Agbodze dzɔ megaxɔ fũu o, menye ɖeko fiafia ge ɖeko ze le ge. Ne ele ze pɛ ko ne eblui ɖe eme ko ke efia be ena tastia katã, vivia katã dzo. Ahan evivi koe. Ahan ame ɖe míekpɔ ema ahan edzi ko míele. Ta míegblẽ ɖe dzo dzi vie. Ta gblẽ ɖe dzo dzi. Ŋu ke va se ke tomatosi hã bi vɔ eme. Hafi mi miaƒe nuwo kpɔtɔe da ge ɖe eme. Eye nuɖaɖa kple davi nye mía shitɔwo. Ɖeko míaƒe shitɔ yi dzi kum míele. Tin tomatosia mekɔe de eme wònɔ bibim abe 15 minutes enye wònɔ blum vivivi. Ekpɔe. Wònɔ blum kekeake. Medzi be tin toma mema medzi be tin tomatosia wòbi ɖe eme. Ame ɖe ko ne mikpɔe ɖa. Ɛhɛn. Mikpɔe. Ahan. Ta fifiɛ megbɔna tadiwɔ de ge me, powder pepper. Meku powder pepper etso gbɔ ale ne ɖua tadi. Ahan. Menye ame yi ke ɖuna tadi fũa, tadi me wòti. Menye ame yi ke me ŋutɔ ɖuna tadi fũ hã. Evia ɖe de ge na la me kɔ nati. Ahan. Ta ye. Ta megbɔna tadiwɔ de ge me. Míeblu ke, míede tadiwɔ me ko míeblu. Ŋde tadi wɔm mefia ko megbɔna curry powder vi aɖe hã de ge eme. Okay, medim. Ŋdi me vɔ ko megbɔna nye tsiʋu de ge me. Gbɔna nye tsiʋu agbã ge akɔ kɔ ɖe eme. Ne míde cube me vɔ ko míegablu ge. Hmm. Ekpɔ ɖe fiɔ ɖe ko gake ekpɔ be amea katã vɔ le eŋu o. Ee ta egadzɔ dzi na wo be míanɔ blum vivivi vivivi vivivi. Gadzɔ dzi na wo abe ten minutes ene hafi mega megbɔna bɔlututu kple dzadɔtutua akɔ akɔ ɖe eme. Ta ne enɔ dzɔ dzi blɔ aleka ko míanɔ blum vivivi. Ee ne megale zo edza edzoa megasugbɔ nɛ fũu o. Menyo shitɔ fiafia ge kɔ o. Evɔ míewɔ dɔ vlo hɛn ta blewu blewu. Ta ne nɔ dzi aleka míegagbɔ nɔ ŋu kpɔtɔe kɔ ge ɖe eme. Esi míatɔ nɔ míkpɔ ee shitɔ dzi ko míele hɛn yes. Tadiwɔ ge ɖe eme, cuba ge ɖe eme, curry powder hã ge ɖe eme. Fifia míkpɔ yes ebibim hã. Ebibim vivivi vivivi. Ta fifia mígbɔna bɔlututu kple dzadɔtutua kɔ akɔ ɖe eme. Eku dzadɔtutua le yi. Wo katã kɔ ɖe eme. Bɔlututua hã le yi. Ta fifia míegbɔna blu ge. Mhm. Ŋutie ko míele. Yes. Ke ne dze dɔ kple bɔlu tutɔ ge ɖe emea, ye emɔ lé ge nɛ vie hã. Ŋutsu emɔ lé ge nɛ vie ne wònɔ edzi blewu nenema blewu. Kpɔ be mɔlukpɔkpɔ kpɔ be fifia amea katã vɔ le ŋuwò. Eye ne edze dɔ kple bɔlua nyagbe ge ɖe eme kɔ amea koe buna ehɛ. Ne edzɔ dzi na wo aleke ʋuu vivivi míanɔ bum vivi. Ne li se ŋkɔ mígbɔna mí kɔ ga akɔ ɖe edzi elabena shitɔ wòxɔ mí fũu hã. Amea le me ne fi. Yes. Me dzɔdzɔ aleka blewu va se ɖe ke wòbi va se ɖe ke kala va trɔ míekpɔ shitɔ kala. Hã. Ame ɖe ko nanɔ edzɔ kpɔm nɛ ne megafia o. Yes. Te míaƒe shitɔ dzi ko míele. Míatɔ, ame ɖe ko míekpɔ shitɔ ɖa. Míekpɔe. Kɔfi va ɖo ɖa. Ee. Yes. Fifia mía míaɖo sɔ kple míaƒe tadia nɛ ɖa. Tadia meti nam le ene me eya ta megagbɔna gatsi ɖeka ɖe va kɔ ɖe eme. Ame kpɔe. Ekpɔtɔ vie wòbi vɔ. Míekpɔ kala azɔ tɔ. Eshitɔ kala míekpɔe. Nyi eva eva wɔ yibɔ hã. Gake meɖo bi o. Hã meɖo bi o. Ebibim gake meɖo bi o. Shitɔ ne edzi be nawɔe last elabe enu dzɔ dzi etɔ nyuie fine. Kala hã wòva nyuie fine. Eya ewɔ brown dark brown mekpɔ ɖo kala dzi mele o. Ame ɖewo lia womedzina woƒe shitɔ yi em eno black o. Eyi ta ame ɖewo ame ɖewo li hã wo like nɛ aleka enɔ aleka ko. Ta e ebi ho ale wòle taste ele fine. Gake medzi be ɔ eno dark vie ehɛn. Eyi ta dzɔ mele mɔ nɛ kura wòle blewu wòle blewu. Eya aleka nyemedzina aleka elabena ne ewɔe aleka ne ekɔe da ɖi medzidzi go yi ko o wògbegblẽ ge hɛn. Ta eya fifia ekpɔtɔ ale kala wòva ale míedzi nɔ no nenema. Eyi ta eya wòko dzi dzi nɔ ge blewu míanɔ blum vivivi vivivi edzɔ hã nenɔ te blewu ne megafiã megalé ze o. Nyɔ ne elé ze pɛ ko shitɔ katã egblẽ eveve ge. Ta dzɔ le te blewu blewu kɔ le abɔ nɔ te ehɛn kɔ nanɔ blum anɔ blum edziedzi edziedzi anɔ blum hã. Ke ne ekpɔe mia vɔ eya ta ne eɖɔ fia mi gbɔna gbɔna mi via ɖe ko va aƒo ɖe edzi wòga nɔ dzɔ dzi. Shitɔ ɖe dzigbɔɖi koe dzigbɔɖi. Tɔ ne woma dzigbɔɖi. Kɔ via ɖe dzi. Ta wòdzɔ dzi nɔ gale ka le wò enu kum. Ke yes. Mekpɔ de dzi aɖe ko medzi be bi ɖe fia ɖe afi ma de dzi. Aha. Edzea enyo enyo vie eka ɖe eme gake ehiã ne edze vi aɖe ko gake medzi be wòaɖo afi aɖe hafi made dzi. Elã atadi fia gake nye ko medzi matɔ sẽ ɖo afi aɖe o bi ye fine. Ne meɖo edzea sɔgbe mekpɔ be me me meti o ke megbɔna edzea de ge eme. Able o, ele dzɔ dzi ble o. Emiatɔ mlɔku kpɔ afia godzi. Míva ɖo ne shitɔ ɖa alo atadi fiafia ɖa. Hmm. Fia ma ɖo se kpɔ makpɔ be leke dza ɖe enyo nɛ hã. Hmm. Edza kpɔtɔ via ɖe ko. Mlɔku cube ya mede me ŋma ta nye mede dza me kaba o ɖo. Mhm. Ta megbɔna ma made dze via ɖe eme. Magaɖoe se kpɔ. Shitɔ ebi vɔ. Hmm. Ayin. Amia hã míedi hã, amia míede shitɔ hã, ye hã nyo. Hmm, elabena efa xɔ. Amia katã gbɔna va ge ta. Hɛ. Ta ne ekpɔ shitɔ kpɔ be fifia futukpɔ aɖeke megale ta o. Hɛ. Ne ewɔ shitɔ o, ne kpɔ be fifia ne bu vivivivi. Wòbi kala hã va ne kpɔ fifia futukpɔ aɖeke megale ta o. Ke elabena anya bena ta ɖe. Wòtadi fiafia, wòbi ema. Hmm. Fifia dza nyo ne miaƒe shitɔ. Hmm. Shitɔ bi vɔ. Ke ame ɖewo ku. Miaƒe shitɔ le nye. Ee. Menye nu sesẽ aɖe ko wònye o. Tɔ ko nye be edzɔ ne nete blewu nàgbo dzi ɖi nɛ nàno blum vivivi. Ne nekpɔ míaƒe shitɔ futukpɔ aɖeke megale ta o. Ebi nyuie fine, kɔla hã wɔ fine. Ita ye nye míedzɔ tsi ge te. Míetsi dzo te vɔ kɔ ɖi. Míeɖe ga ɖe edzɔ, míeɖe ga. tso edzɔ edzɔ dzi. Menyɔ ŋta gale ze hã. Eta míatɔwo akpe na mi be gbea miegakpɔ nuɖaɖa kple davi. Eku mikpɔ nye shitɔ ɖa. Ah, wò ŋutɔ ne ekpɔe ɖe, menya kpɔkpɔ ma. Ɛhɛn, ya ne ekpɔe kple akplẽ ɖe kple tilapia ɖewo ne ekpɔe kple kɔn alo wona ɖe wò ayi mɔlu ɖe ŋu woatse ɖe. Ŋutɔ ne ekpɔe meyi ga ee, shitɔ le nyi. Very simple. Ta akpe na mi be egbea hã migasrɔ̃ nu bubu alo wɔna shitɔe. Mm. Ne shitɔ fa kɔ, míexa ge ɖe tukpa me. Míatutu ŋuti nyuie fine kɔ. Wònɔ fi ma kpo. Mlɔkushitɔ ne be yeakɛ gatsi, menye gatsi yi ke tsi le eŋu o, gatsi yi ke tsi ɖeke mele eŋu o, gatsi yi ke le fifie ye kɔ ge nàle akɔ kɛ. Ne èka ga nàkɛ le exa ne megagblẽ o, ne wòanɔ anyi nɔ ehã. Ye ta shitɔ ye míewɔe nɛ. Megakɔe fia mi. Ah, ŋutɔ ne èkpɔe ɖe, menya kpɔ o. Ah, enya kpɔ. Yes. Ita akpe ne be gba miekpɔ nuɖaɖa kple davi. Ne Mawu ɖi ŋkeke ale ka ɖe, míegago do ge ako recipe bubu aɖe vɛ. Akpe na mi, Mawu neyra mi loo. Bye bye.